Eya Xaliq bide ber me tu riya dîn û îmanê bi fedla xwe bi me hemiyam bike îkram û ihsanê bidim ber xwe bi carekî din riya mezheb û Qur'anê bidim ber xwe bi carekî din riya mizgeft û Qur'anê bike şîrîn bi me ya Reb xwendina Qur'an û camî bi dê û bavê misilmana temam jî li her amî neke şaş me hidayet kem li ser heqiyê eya Qadir ku bi ser hev bi ser Qur'an li camî em bibin hazir bi ilm û xwendinê şînkem heyata me heya axir bi ilm û xwendinê şînkem heyata me heya axir bike ronî li mazlûma li miskîna hevalê wan ciwan û kazilam û pîr bibin xwenda li ser Qur'an bi xîret em bikin cehir û xebatê hem şev û rojan bi xîret em bikin cehd û xebata hem şev û rojan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خوشک و برایên hêja slavê Xwedê li we hêvîdarim ku hûn di xêr û xweşiyê de bin inşallah. Wek ku hûn dizanin jî yani di programê me îro de hatiye taybetkirin ji bo xatirê ku em bersiva hin pirsa bidin. Ji ber ku te dît divê weşanê ku em dikin di weqfa Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî bo zanistiya Îslamî me rojin taybet dane ku em hin dersatê de şirove bikin û ji ber ku di wan roja de jî gelekî zehmet e ku em karibin bersivê her sualekê jî bidin, her pirsekê jî bidin. Ji ber ku exlebê pirsa her yekê şerqê ye, yek ji xerbê ye. Wextê ku mirov li ser wan pirsa bisekinê, babeta ku yek şirove dike, dersa ku mirov şirove dike, ew babet ji yekî winda dibe. Bo vê yekê jî wek ku hûn tev dizanin, me berî niha agahî daye hevdû, em rojekê taybet ji pirsa re dine diyarkirin. Ew jî roja şemiyê îro her roja şemiyê saet 9, saet 7 bibigurin em yani bersiva pirsê we didin. Hêvîdarin ji Xwedayê mezin ku em karibin yani hinek xizmet ji we re bikin li gorî ilmê ku Xwedê Teala daye, li gorî imkanê ku Xwedê Teala daye me, em ê li wê xizmetê ji we re bikin inşallah. ككازات السلام عليكم شيخ، هل بدأ الشرك مع؟ Pirs çû مع بداية نشر الإسلام أو متى بدأ الشرك على الأرض yanî meqsed pê jê îslam çi ye? Eger meqseda te bi îslamê fitreta Xwedê Teala ye, ew fitreta ku bi însan re hatiye çêkirin di esasê xwe de, ewa ku ji wextê Adem ve dest pê kiriye, li gorî hemû pêxembera bû, ew jî navê xwe îslam e. Çawa ayeta Qur'ana pîroz behsa Hezretê Îbrahîm dike, Huwellezî semmakumul muslimîne muslimûne min qablu, eger tu bi wê manê herê şirove bike kengî şirk hatiye meydanê, fe ev nav yanî ji destpêka beşeriyetê ve dest pê kiriye ev mesela hane. Û eger meqseda te pê ew e ne îslam şerîeta ku Hezretê Muhammed aleyhi selatu weselam pê hatiye, fe bizanibe ku hinganê wextê ku Pêxember aleyhi selatu weselam de'wa xwe neşir dikir, yanî hinganê hê jî hin efkarê şirkiyetê di nav mêjiyê gelek kesa de hebûn heta hin ji wana sehabî bûn. Tev li ku misilman bûbûn, tev li ku ketibûne dînê Xwedê de, tev li ku ketibûne dînê tewhîdê de, gelek cara ew xelfiya ku li ser rabûne, çawa ku dibêjin tib'ê şêrî heta pêrî, ew eşyayê ku ser rabûne, xelfiya ku li ser rabûne gelek cara bi wan re dihate meydanê û sual dikirin. Ji ber wê yekê, ji ber ku Pêxember aleyhi selatu weselam di nav wa civakê de bû, Pêxember aleyhi selatu weselam di nav wa sehabiya de bû, fekarî bû ji wa re wan kêmasiya, wan şirke Pêxember aleyhi selatu weselam ser ji wa re serrast dike. Gelek behweriyên şirkê jî di nav civaka misilmana de jî hebûn. Mesela nimûne Pêxember aleyhi selatu weselam wek ku gelek belkî ji we dizanin ku Ke'ba Muşerref îro ne li ser wan esas û bingeh û qewaidê ku Hezretê Îbrahîm ava kiriye. Hezretê Îbrahîm bi rengekî ava kir, piştre di zemanê Ereba de wextê ku li Hîra bûwe û xwestin ku ava bikin, avayiya wê da nû bikin, hin pere li wan kêm ketin, ji ber wê yekê îro wextê ku hûn diçine hecê hûn ê meyze bikin ku yanî beşek ji Ke'ba Muşerref yanî di xaricê Ke'bê de ye. Pêxember aleyhi salatu weselam ji Aîşe re digot, digot ya Aîşe lewla enne qewmekî hedîthu ehdin bil îslam le e'ahdemtu l-Ke'bete we e'adtuha ala qewaidi Îbrahîm. Ya Aîşe ne ji tirsa ku ez bizanibim ku miletê te hê nîzîk bûne musulman, hê gelek asarê wê şirkiyet û wan bide'ê ku di nav wa de hebûn ku xelet meselê fêm bikin, minî Ke'be da ba erdê û li ser qewaidê Îbrahîm, ser esasê ku Hezretê Îbrahîm ava kirine minî kiriba. Pêxember aleyhi selatu weselam nekir. Di eynê weqt de jî meselen Wextê ku Pêxember aleyhi selatu weselam li civatekê rûniştiye, sehabîkî ji sehabiyê Pêxember aleyhi selatu weselam rabûwe, sohbetekê, we'zekê, şîretekê li civakê dike. Fe di gotina wî de vê dibêje, dibê, Etî'ullahe we resûle, biya Xwedê û Pêxember bikin aleyhi selatu weselam. Fe Pêxember aleyhi selatu weselam bersiva wî daye gotiye, Bî'se xetîbul qewm, yanî eger bêjin te xetîbekî nebaş î, devê te bişkê. Sahabî me ya ecê me ya Resulê Xwedê me em çi gotiye? Min gotiye biya Xwedê û pêxember bikin. Pêxember aleyhi selatu weselam ji bo mesela şirkiyetê di nav civakê derakê Pêxember aleyhi selatu weselam jê re gotiye eseweytenî billahî nidden te ez û Xwedê kirine weke hevdû te got biya Xwedê û pêxember bikin te ez û Xwedê kirine weke hevdû gune xwe ya Resulê Xwedê ez bê çi got qul atî'ullaha wehde Ew qul atî'ullaha thumme rasûleh yan bêje biya Xwedê bikin û bisekine yan jî bêje biya Xwedê bikin paşî biya pêxember bikin. Ema biya Xwedê û pêxember bikin weke tiştekî yanî bêhna şirkiyetê jê tê. Evna hê di zemanê pêxember aleyhi selatu weselam de hê asarê wê hebûn û çiqa ku Yanî musulman dûrî ehdê seadetê ketine, ehdê sehabiya ketine, ehdê pêxember aleyhi selatu weselam ketine, wilo jî şirk û bid'e di nav civaka musulmana de gelek bûye. Belê. Kek Lazgîn, Selamu aleykum Şêx, îza be'ette zeka ala ummî we ebûye we exûye hel fîhî xeyr wela ma fîhî xeyr? Yanî ez zekata xwe tu dixwazî bişiyênî ji dê û bavê xwe re û birayê xwe re. Mutleqa zikata te ji bo dê û bavê te çênabe kekê Lazgîn. Ji ber ku dê û bavê te tu mecbûrê wayî. Tiştek qaîdek cem me şer'î heye em dibêjin. Ew esnafê ku yanî tu mecbûrê wayî, em dibêjin el ebu we ma ala yanî dê û bav û kalik û pîrik û bi banî de here û wel ibnu we ma nezel kur û keç û zineviyê wana tu mecbûrî vayî fe evna zikata te li wana naçê yanî fe tu layiq dibînê yanî heta di exlaq de jî di însaniyetê de jî di îslamê de jî qebûl nabê ku tu însanekî kurekî baş bê tu rabê zikata xwe bidê bavê xwe. Yan zikata xwe tu bidê birayê xwe. Bavê te, diya te, tu mecbûrê wayî. Lê birayê te, pismamê te, xweha te, yanî madam ne dê û bav in û banî de, madam ne kur û û keç û nevîn e û bi xwar de, êl terefa te, êl derdora te em bêjin bira ye, xwişk e, kur a me, keç a me, pismam e, kurê eşîrê ye, madam ji wan kesê ku muhtac in, mutleqa zikat li wan kesa dikevê û xêra te jî hînganê bi dê xêra ye ji ber ku el eqrebûne ewla bil me'rûf lê eger dê û bav bin dê û bav te mecbûrê wa yî û zikat li dê û bavê te nakeve ji ber ku te mecbûrê dê û bavê xwe yî. Belê. Kek Azad كنت أقصد البند الثاني من الجواب حضرتك والله چوو بانی دە خودی گوتکار بی کەک ئازاد جارکە دی بنیڤسێنێ بانی دە چوو ez lê vegerim wê gelkî zehmet bê. Yani nizam kazê pirsa te bînim. Meta beda şirku alel ard. Min bersiva wê da kekê Azad yanî kengî şirk dest pê kiriye li ser rûyê erdê. Min bersiva wê nadaye. Ez vegerim hin pirsê ku berî niha jî yanî ji me re şiyandin û daxwaz dikirin ku em bersiva wan pirsa jî em bidin. Dibê Îro yanî hin wesaîlê îlmî hene ku teşxîs dikin hê zarok di zikê dayika xwe de ku nas bikin ku hin kêmasî yan eybê xuluqî hene. Gelo ev teşxîsa hana mirov bikê helal e yan heram e? Û eger teşxîs jî bû gelo mirov wê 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 kêmasiyê bi îlac bikê helal e yan heram e? Bêguman îro yanî hûn tev jî dizanin ku gelek cara zarok di malzaroka dayika xwe de yanî hinek eybên xuluqî, hinek nesaxî pê re çêdibin û îro pêşketina ku ilm û tetewura ku zanebûna ji beşê tunduristî, beşê tibê ku ketiyê de ku îro îmkanat hene hê zaro di zikê dayika xwe de ye ku nas bikin ka ew kêmasî heye yan nîne û dibê ku gelek cara jî ilm îro wilo jî pêş ketiye ku hin nexweşî hene ku ew nexweşî bêne emelîkirin yan jî bêne mualecekirin, tedawîkirin û hê ew zarokê hana di mal zaroke dayika xwe de ye. Bêguman ev na dirist e, ev na helal e, ev na ti pirsgirêka wê na nîne û ev na dikevê bin seha îlaca bi giştî de ya ku Pêxember aleyhî selatû weselam daxwaz kiriye gotiye mirovê musulman gerek bike. Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye tedawew îbadallah fema cealallahu min dain illa we ceale lehu dewa. Gelê îbadên Xwedê îlacê bikin, dermana bi kar bênin, ji ber ku ti nexweşî nîne ille ku Xwedê Teala miqabilî wêna derman daye duristkirin. Pêxember aleyhî selatû weselam jî taban evna munafet nake di mesela we îza meridtu fehuwe yeşfîn şîfa destê Xwedê de ye û evna tenafî nake, tedarub nake bi mesela mirov tewekkulê bi Xweda bike ji ber ku rast e mirov tewekkulê bi Xweda dike lê di eynê weqt de ji însan tê xwestin ku esbaba jî bi kar bêne. Pêxemberê me aleyhî selatû weselam wextê ku nexweş ketiye tevlo ku ebdekî salih bû, tevlo ku ebdekî tewekkula wî bi Xwedayê wî hebû, Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye, Ud'u liye tabîb, bakne textor ji bo xatirê were ku mualaca me bike. مساء الخير شيخنا الصدقة على من تجوز هل يصير على الأقارب سلاڤ و رێز بێگومان سەدەقە لەسەر ئەقریبائی و مادام نە دێ و باڤن و نە کور و کەچن یانی برا و خوشک و پسمام من بەری نها گوت سەر مەسەلا زکاتێ ژی سەر مەسەلا سەدەقە لەسەر heme kesî dê ew sedaqa dibê û xêra te hînganê bi di xêra ye ji ber ku el eqrebûne ewla bil me'rûf. Kak Mesûd selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh Seyda. كيف دخل الكرد الإسلام هناك بعض الناس يقولون الكرد أسلموا بالسيف وبعد منهم يقولون بعد أبيان نيفساناتي يعني على أساس والبعض منهم وبعد منهم يقولون أنتم من نسل الجن ويتهموننا بالكفر. Ev bû sê çar sual kekê Mesûd. Mesela ku yettehîmûnena bilkufr ev na min nebihîstiye rastî ser min ve derbas nebûwe ka kî tohma kurda dikê ku kurd kafir in rastî li ser min re ne derbas nebûwe. Eger te bihîstiye te li deverekê xwendiye xwezî ku tu ji me re bişiyênê di riya Facebookê de tu ji me re wê lînkê bişiyênê û mêgemnûnê te bin. Mewdûê ku kurd ji cinan e Ti hedîs pê nehatine, ti ayetên Qur'ana pîroz jî pê nehatine ku Kurd ji nesla cinan e, lê mixabin di dînê şîîya de, di mezhebê şîî de hinek ehadîsê wa hene ku cem sunnîya mutleqa ne meqbûl in û nayêne qebûlkirin, ku didine diyarkirin ku Kurd ji neslê cinan e û ji îmamê xwe camê re sual kirine, bêjin çi? Ne camêra camêra sual kirine û ji wan re gotine ku Kurd ji neslê cinan e, ne bi wan re bidin û bistênin û ne bi wan re zewac bikin, ne bi wan re bixwin û vexwin û ev na tiştekî batil e, tiştekî nerast e, tiştekî derew e, ji ber ku ev na ne ayeteke Qur'ana pîroz pê hatiye, ne hedîsên Pêxember eleyhî selatu weselam û hedîsên Pêxember ne hedîsên sehîh û ne hedîsên zeîf yanî heta hedîsên zeîf jî bi vê meselaha na nehatiye, ev na îxtiraeke di nav dînê şîiya de ye û dibê ku mesele jî di nav şîiya de girêdayî be bi mewdûê faris û kurda de dibê ku beşekî wê siyasî jî hebê. Kurd derbas bûne îslamê di riya şûr de hinek wilo dibêjin. Ew kesê ku bi wî rengî dibêjin yanî mixabin ti mustenedekî tarîxî nat yanî me jî guhdar kiriye wek ku te guhdar kiriye kekê Mesûd û dibê ku te xwendibê wek ku min jî xwendiye ku hin nivîskarê me Di van 50 salê dawî de got nivîsênin ku Kurd bi darê şûr yan jî bi seyf bi şer bûne musulman. Mixabin ti mustenedatê tarîxî bo vê gotinê nînin ji ber ku ji bîr nekin dîroka Kurda Kurda dîroka xwe nenivîsandiye. Dîroka me her tim xeyrî me nivîsandiye. Mixabin em gelek cara xwe di van çîroka de şaş dikin. Yanî dîroka me nehatiye nivîsandin. Tiştê ku hatiye nivîsandin di tarîxa ku musulmana de nivîsandiye ku musulmana şerê Farisa kiriye. Şerê Kurdan nehatiye kirin. Şerê ku hatiye kirin şerê împeratoriya Farisa bû. Mixabin di wî wextî de em Kurd wek her car yanî ne ku tiştekî hinganê taybet bû. Mixabin ew nexweşî ji hinganê ve û divê ku di berî wî wextî de û heta îro jî berdewam e. Di hinganê de jî em Kurd em ehcarê kevirê şetrencê bûn ji xeyrî xwe re wek her car. Fe em leşker bûn, em esker bûn ne ji bo parastina Kurdistanê de. Ber hin ve me me şaşo maşo nekin û bere me muxefel nebînin. Kurd hinganê li pêşmerge bûn yan esker bûn, leşker bûn ji împeratoriyeta Farisa re. Fe musulman wextê ku hatin şerê Farisa kirin, mixabin Farisa Kurd dane pêş. Di wir de şer çêbûwe. Musulmantî derbas bûwe di nav Kurda de, di riya şûr de gotinekî mentiq jêr nîne. Yanî niha di riya şûr de mirov dikarê hukum bike. Lê dîn Dîn girêdaye bi behwerî ve, dîn girêdaye bi aqil ve, dîn girêdaye bi dil ve, ji ber wê yekê dîroka musulman e ya ku ne musulman e nîvisandiye, musulman nîvisandine, dibêjin ku musulman ne bi darê şû, kurd ne bi darê şûr bûne musulman. Di eynê weqt de kekê Mesûd, yanî mirov eger bi darê şûr bûbê musulman, yanî salak, dido, deh, 15, 50, sal, yanî mirov li xwe navegere yanî ava 1400 sal derbas bûye yani ji ber ku musulmantî derbasî herêma Kurda bûye awa ku dihate naskirin bi herêma Farisa di zemenê Umer kurê Xetab de bû yanî fe 1400 sal ser meselê derbas bûye meqûl e yanî mirovekî ku bi darê zorê bûbê musulman musulmantî pê re wilo bi derbas bibê ji bîr neke ku miletê Kurd xizmeteke gelekî mezin di hedareta Kurda e Îslamê de kirine. Di beşê ilmî de, di beşê îslamê de, di beşê hedîsa de, di beşê Quranê de, yanî hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam, mirovê ku bixwaze hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam bixwînê, bingehê hedîsa bixwînê, ereb bê, tirk bê, faris bê, çi kes bê, mecbûr e destpêkê de were ber destê alimekî kurd ê ku bingehê qewaidê hedîsê dana xuyakirin ku Îbnû Selahê Şehrezûrî ye. Yanî gotinekî tesewura min de Dibê ku hin tehamul tê de hebê, hin netîca ku dibê ku gelek îro ji musulmantiyê aciz in, dixwazin vê meseleha terwîc bikin. Terwîc bike ti pirsgirêka wê nîne, lê me muxefel jî nebîne mustenedatê tarîxî ji me re bêne ji ber ku we kurda û min kurda me dîroka xwe nenivîsandiye. Kek Hilmî Şêx El-Fitr biyimşî el-xewat yanî ez zanim ku yanî em ecem in zimanê me erebî xerabe ye yanî zekata fitrê meqseda kekê Hilmî ew e ino zekata fitrê ji bo xweha çê dibe mutleqa wextê ku xwehê te birayê te ji wan însanê feqîr û miskîn bin muhtac bin bêguman dikarê zekata xwe yê fitrê Tu bidê wana te bilo gonhê em neketine Remezanê de lê pirsa te bi vî rengî ye û feqîr û miskîn jî di kesê ku ji hevdû cuda ne. Feqîr ew e ew însanê me'dûm e tiştek pê re nîne. Mirovê miskîn ne mirovê miskîn waridekî wî heye lê waridî wî na hindiktir e ji sadîratê wî na yanî mesrûfa wî na bêhtir e ji tiştê ku jê re tê. Merwa Merwa Mesa el xêr dua li atfal yebkûn Wallahi xuşka min Seydelî ez nizanim cem min nîne yanî dua li rizq wata nivîsandiye cem min ev meselê wilo nînin duaekî taybet li rizq duaekî taybet li buka el atfal duaekî taybet li li celb el xerîb el beîd duaekî taybet li tehbîb el zewc Wallahi xuşka min ez ilmê min negihaye wê merhela hana me ew Seydelî venekiriye rastî. إلين أختي مريضة مرض مزمن ولازم تاكل دواء بثلاث وجبات وبشكل دائم وهي برمضان ما صامت بس عطت كفارة تبعها برمضان هل يجوز أم أن لا تصوم أبدا يعني وقتی گو بی رنگی های یعنی ev nexweşiya ha jî wê pê re berdewam bê xwişka min xwişka te nexweş e û mecbûr e xwarinê bixwe û gerek wextê ku nexwe wê tesîr li siheta wê bike û ev mesela ha ne ne rengekî mueqet e eger rengekî mueqet bê tu nabê ku win bedelê bidin divê win rabin yanî wextê ku rehet bê rojiya xwe qeda bike lê wextê ku ev nexweşiya ha na li gorî tibbê li gorî textora dibêjin bû nexweşîkî muzmin wî çaxî ji xwe ne hewceyê rojî bigire û di her car destpêka Remedanê de wê kefaretê xwe bidê. كاك محمد السلام عليكم كيف أدعو إلى الله بشفاء إلى أهل بيتي كاك محمد وقوتين بو خشكام مرواجي يعني خشكام مروا إيروجي وبدجارة ديجي قالك دني دعاي فلان تشتي ودعاي فلان تشتي خداي ما عالم غيبة وخداي ما نيزيكي ميا نحوجيه جوون bi rengekî duakê mexsûs hûn rabin bakne Xwedayê xwe. Dua ew e ewa ku mirov ji dilekî saf, ewa ku mirov bi dilekî şewat, ewa ku mirov di haleta îttirarê de hewara xwe bigihîne Xweda. Ha ew ji we re lazim e ku hûn duayê xwe bikin. Bi wî rengê ku hûn dizanin, bi kurdîtiya te şikestî, bi erebiya te şikestî, bi rengê ku hûn dizanin. Pêwîst nake di kaxetekê deynê pêşiya xwe bi wî rengê helbestî, bi wî rengê sece ku tu tiştekî ji wî duayê xwe fêm nakî. Yanî şurûtê dua ew e, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ud'u Allahe we entum muqinûne bil îcabe fe inne Allahe la yeqbelu du'ae min qelbin gafilin lah. Dua bikin û hûn di wê behweriyê de bin ku Xweda wê ji we qebûl bike. Ji ber ku Xweda qebûl nake dua ji Xwedanê dilekî ku yanî nizane ka çi dike û hişî wî na ne li wê derê ye. Sehabîk hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam ji Pêxember re dibêje dibe ya Resûlê Xwedê înnî la ucîdu dendeneteke wela dendenete Muad. Ez nizanim weke te û weke Muaz kurê Cebel wilo bi wan duayê bi rengekî xweşik bikim, Allahumma ellimna ma yenfe'una wenfe'na bima ellemtena. Ez nizanim bi wî rengê wilo wan gotinê ciwan deyme ber hevdû weke te ya Resûlê Xwedê û weke Muaz ibn Cebel. Got Pêxember aleyhî selatu weselam jê re dibêje ma tu dibê çi? Got bê ya Rabbî min bixe cinetê de û min dûrî agirê cehnemê bike. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje hewleha nudendin. Ji xwe em jî li derdora wê diftirin. Yanî ne lazim e yanî ku mirov rajê kaxeteke taybet û wilo dua ne wilo bi rengekî axiftin ne wilo xweşik bin û cumel ne wilo munasib bin. Dua bikin bi wî halê hewarî ku hûn tê de ne. Bi wî zimanê halê xwe duayê xwe bikin. Bi wî haleta îttirarê, bi wê kezebşewatiya ku hûn tê de ne, aha bi wî rengî dua bikin duayê we meqbûl in. Ema vê direngê dî rastî ev na bûne vêce mirov yanî wê ji duakê vêce ji bo nexweşê û duakê ji bo êşa serî ye û duakê duayê xwe bike bi wî rengê ku tê muhtacî. Xwedê ji we razî bitî gelek pirs yê nepirsin dua dikin Xwedê Teala ji we jî razî bê Xwedê Teala we biparêzê. Kek Ehmed ya Şêx hel salatul cumu'etî ferd Cumhurê fuqehaa dibêjin limêja cumu'ê ferd e li ser her mirovekî musulmanî gênc ne nexweş ne musafir balix aqil her mirovekî musulman gênc ne jin, balix, aqil, ne nexweş bê, ne musafir bê, jê tê xwestin ku herê li mêja cumu'ê hazir bê li ser wîna ferd û eyn e. Ferd û eyn cem e mefhûmekî dî heye em jê re dibêjin ferd û kîfaye. Ferd û kîfaye wek li mêja cenaze tê. Yanî eger hinek bi li mêja cenaze tê rabûn guneh li ser civakê hemikî dikevê. Lê ferd û eyn yanî her yek divê bi nefsa xwe bi wî wacibê re bê. Te mezhebê Şafiî, mezhebê Henefî, mezhebê Henbelî dibêjin li mêja cumu'ê ferdeke li ser her mirovê musulmanî gênc ne jin, ne rehet ne nexweş, muqîm ne musafir, balix, aqil ne zarok ne dîn. Mezhebê Malikî dibêjê sunnekî muekked e. Bavê Şiyar Bel Şêxî Ibn Bedda El Ekrad. Min ji te fêm nekir Ebû Şiyar Ibn Bedda El Ekrad. Wellahî min fêm nekir. Eger hin ji te fêm kiribin xwezî ji me re şirove bikin bê mana gotina te çi ye. Bel Şêxî Ibn Bedda El Ekrad. Min fêm nekir qisûra min efû ke. Kak Süleyman Abu Arab, selamu aleykum. Limaza Allah lem yunzil enbiya kull الدول العالم فقط نزل على بعض الدول انبياء هل يوجد نبي كردي؟ نظام ka ev cezm yani te dît kek Süleyman ev cezm mirov ji kûdê tênê yani tiştê ku di Qur'ana pîroz de hatiye xuyakirin ku Xwedê Teala ummetek nîne illa ku Xwedê Teala pêxemberek jê re şiyandiye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje wema min ummetin illa xela fîha nezîr. Tu ummet nîne illa ku Xwedê Teala pêxember ji wan re şiyandine, ji Kurda re şiyandine, ji Tirka re şiyandine, ji Farisa re şiyandine, ji Ewropiya re şiyandine, ji Ereba re şiyandine, ji Benî Îsraîl. Miletek nîne illa ku Xwedê Teala pêxemberin ji wan re şiyandine. Ayet vê dibêje, Wema min ummetin illa xela fîha nezîr. Ev di destpêkê de qaîda yekem ku li cem we bê xuyakirin, hişkerekirin ku ummetek nîne illa ku pêxemberê wê na Xwedê Teala ji wan re şiyandine. Ev yek. Ya di du e, Qur'ana pîroz ne kitêbekî tarîx e. Yanî heta ku rabê sicillê enbiya bidê xuyakirin. Qur'ana pîroz wextê ku behsa pêxembera kiriye, behsa hin pêxembera kiriye wek nimûne. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz vê dibêje, dibêje pêxemberê xwe Muhammed. Dibê minhum yanî ya Muhammed ji pêxembera minhum men qesasna aleyk ji pêxembera hin me behsa wa ji te re kiriye di Qur'ana pîroz de ku 25 pêxember navê wana di Qur'ana pîroz de wadih in. Wa minhum men lem neqsus aleyk û ji pêxembera ku me navê wan ji te re negotiye. Di hedîsekî pêxember aleyhî selatu weselam dibêje nêzî 120 hezar pêxember in. 120 000 pêxember in. Di Qur'ana pîroz de bes ne behsa navê 25 kesa kiriye. Ji ber ku Qur'an ne sicileke ye, ne erşîf e, ne fîş e wek me li Sûriye em çûne cewazata fîşa muxaberata hebû. Yani ne fîşê pêxembera ye. Mucerred numûne ne Xwedê Teala di Qur'ana xwe pîroz de tênê ziman. Lê pêxember ji her ummetekî re hatine we ma min ummetin illa xela fîha nezîr û pêxember aleyhi salatu weselam di hedîsa xwe de dibêje dibê nêzî 120 000 in. Ji Kurda re pêxember hebûn mutleqa em di wê behweriyê de ne, em di wê qenaetê de ne serê sedî sed go Xwedê Teala ji Kurda re jî pêxember şiyandine. Ya di duwa û tu wîna nas dike na wallah ez wîna nas nakim. Yani ji ber ku navê wîna ji me nehatiye gotin ji ber wê yekê ez nas nakim. Dibê got bersiva min bidê û û Zeredeşt pêxember e û dibê got pêxember bê. Lê ez nikarim cezm bikim ji ber got Qur'ana min pîroz de ne cezm hatiye û ne nefî hatiye. Dibê got pêxember bê, a dibê got pêxember bê. Muekked pêxember e, kes nikare ji te re bêje muekked pêxember e. ما حكم ما يفعله بعض الناس حول القبور من سؤال الميت كالاستغاثة به وطلب الشفاعة والنصر والمدد؟ Çi hukmê ew tiştê ku xelk dikin cem hin tirba, belkî hin tirba meqsed bêje tirbê ewliya ne, ji ber ku ne ev wesfê ku dibêjê ne li cem hemû tirba ye, yanî li cem hin tirbê şêx û ewliya ye ku daxwaza îstîxathê dikin, dawaxwaza mededê jê dikin, ya şêx filan kes meded, ya şêx yanî berê cem me digotin ya şêx Ebdilqadirê Gêlanî zaroka bide me, nizanim çi bide me, bi vî rengê hana kur çû eskeriyê wî biparêze, ev na di dînê îslamê de heram e. Ev na di dînê îslamê de şirk e, ev na bîde'ne gelekî xetîr in ji eqîda mirovê misilman re. Mirovê misilman gerek dûrî van mesela bibê, ji gerek daxwaza wî ne, duayî wî ne, îstîxatha wî ne her ji pêxember re bê aleyhi selatu weselam. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje we men yed'u ma'allahi ilahan axara la burhana lehu bihi fe innema hisabuhu indallah innehu la yuflihul kafirun. Yani Xwedê Teala di Qur'ana xwe pîroz de yani wesfê kufrê bi wî kesî re daye ew ê got şirîka ji Xwedê Teala re çêdikin. Pêxember aleyhi salatu weselam di eynê weqt de jî emrê me kiriye ku em daxwazê xwe, em duayê xwe, em her tim ji ji Xweda bixwazin ne ji xeyrî Xweda em bixwazin. Pêxember aleyhi salatu weselam ji Abdullah kurê Ebbas re gotiye îda seelte fes'elillah we îda iste'ente feste'in billah eger daxwazekî te hebe ji Xwedê bixwaze, eger daxwazî alîkarîkê jî hebe ji Xwedê Teala alîkariyê bixwaze. Ji bîr nekin ku ew weliyê ku salih, ew şêxê ku hûn hawar dikinê de esasen dengê te naçiyê de yani esasen ew duayê ku tu dikê yani guhdar nake yani fe ayeta Qur'ana pîroz dibêje ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير tiştekî nikarin alîkariya wa bikim in ted'uhum la yesma'u du'aakum û eger hûn dua ji wa dixwazin duayê we jî ji xwe dengê we nakin welew semi'u mestecabu lekum û eger ala ferad jî got dengê duayê te çû wî şêxê got tirbê de ye eger ala ferad yani tê Xwedê Teala ferdê dikî Xwedê Teala nefî kir we ma ente bi musmi'in men fil qubur mumkin nîne tê dengê te bigihê ê mirî illa di wan mewadi'ê ku yani pêxember aleyhi salatu weselam ji me re daye diyarkirin weke ku mirovê mirî wextê ku wî dixine bin tirbê de dengê piyê cemaeta ku teşyî'a wî dike yan jî wextê ku mirov silavekê li ê mirî dike pêxember aleyhi salatu weselam dibêje divê Xwedê Teala rih li wî yê mirî divegerêne ji bo xatirê bersiva te bide zêdeyî vê ne yani ê mirî guhdariya te neke ayeta Qur'ana pîroz dibêje in ted'uhum la yesma'u du'aakum eger hûn dua ji Şêx Ebdilqadirê Gelanî dixwazin Şêx Ehmedê Xeznewî dixwazin ji kîjan şêxî bê esasen duayê we nakin û ala ferad inu duayê te kirin welew semi'u mestecabu lekum û eger ala ferad jî duayê te kirin nikarin xizmeta te bikin nikarin alîkariya te bikin we yewmel qiyameti yekfurune bişirkikum roja qiyametê jî wê êne cem Xwedê Teala û daxwaza beraetê kin ya Rabbî ev cemaetê hene em ji wan kesa berî in. Ji ber vê yekê ev tiştê ku tê kirin tiştekî nedirist e û mirovê musulman nabê ku hewara xwe bigihênê ey însanekî mirî. Mirovê mirî mir, ebdekî salih bû, salihbûna wî na jêre ye. Şêx Ebdilqadirê Gêlanî mirovekî salih bû, bêgoman di behweriya me de mirovekî salih e û xwe ji Xwedê Teala jî dixwazin ku Xwedê Teala meqamî wî alî bike di Firdewsil E'la de. Şêx Ehmedê Xeznewî, Şêx Îbrahîm Heqî heme îbadna salih in, bêgoman di behweriya me de însanna salih in, ehlê teqwayê bûn, ji Xwedê Teala dixwazin ku rehmê li wan bike, ji Xwedê Teala dixwazin ku wan efû bike, ji ber ku beşer in, ji Xwedê Teala dixwazin ku Xwedê Teala meqamê wan alî ke fil Firdewsil E'la. Lê Ne Şêx Ebdilqadirê Gêlanî, ne Şêx Ehmedê Xeznewî, ne Şêx Îbrahîm Heqî û ne ey şêxekî dî karê go yanî di tirba xwe de karibê alîkariya we bike. Ev na mumkin nîne mirovek karibê bike. شيف شيف هفال شيف هفال شيخ سلام عليكم صلاة الاستخارة كيف الميجا استخارة دركعتن بنيتا الميجا استخارة مروف وقت يقول دل ميجا خوي نورمال دكي وك الميجا صبه يعني دركعتي طبيعيين نورمال وبشتي يقول ميجا خو خلاص كر دعاكي تايبت هيا مروف وي دعاي دخويني او دعاء دور ديار دكي يعني شخودي دخوازي انه يا ربي Ev karê ku ez ê pê re bim, meselen ez ê keçekê bixwazim, ez ê meşrûekî tîcarî bikim, ez ê seyarekê bikirim, ez ê mirovatîkê bi însanekî re bikim. Ino ya Rebî eger ev îşê ku ez pê re bim karekî xêrê bê, ya Rebî alîkariya min bike û ji min re hesan bike û eger ya Rebî ev karê hana yanî ji min re ne baş e, ne di dînê min de ne di dinya min de, ya Rebî berê min jê biguhere. Adem Mahî şû re'yek bi Şêx Mela Elî Kurdistanî ez teqyîma eşxasa nakim yanî ev na ne ji wezîfa min e yanî baş bin xirab bin ez teqyîma însana nakim yanî ew na ne karê min e. كك ماهر شيخ السلام عليكم أحد الشيوخ يقول ليس من المعقول المسلمين 2 مليار يذهبون إلى الجنة و15 مليار يذهبون إلى جهنم يعني أجر إنسانك يعني دنياي ده كاري حكم بك بريارة خور خود تعالى بچد بيجي بلا بيجي يعني أم في مسألة أم نكار النقاش بكن أم دزانن ئایەتا قورئانا پیرۆز ئەم دزانن قورئان کەلامێ خودێیە خودێ تەعالا قورئانا خۆی پیرۆز دە ji me re diyar kiriye kî ne ê ku xwedê teala wa efû bike û kî ne ê ku xwedê teala wa efû nake tevlû kêmasiyê xwe ayeta qur'ana pîroz wadih e hişkere ye ne muhtacê şêx şirove bikin înnallaha la yagfiru en yushraka bihi şirîka ji xwedê teala re çê nekin we yagfiru ma dune zalik ema însanek rabê gerek wilo bê gerek wilo bê Ew xuya ye muttali'a yanî li ser ilmê xeybê yan jî karê biryarê xwe haşa li ser Xwedê Teala ferd bike. Ev na yanî însan Xwedê Teala me hedayet bike hemika inşallah. Kak Nasir Kak Nasir تحياتي شيخ كيف الصحة واتصال بخوي تعالى تا ودوست وهفالا بپارێزش حمنا خوشيا إن شاء الله شيخ سؤال بدون إحراج ناكك وإحراج مثلا ذنينة ما إحراج لبركة دي دانية يعني هل نزل دين الإسلام بالسيف كم كم يروي الكلام كم يروي الكلام نزانم كم يروي الكلام چ معناوية لما إسلام بدين بشور هاتية مطلقة وقت مروف القرآن بيروز گهدار دكي دين إسلام نبشور داكتية لێ ئەز نکارم شوور ژی ئینکار بکەم شیر شوور هاتیە ژیانا پێخەمبەر عەلەیهی سەلات و وەسەلام دە و بۆ خاترێ گۆ خوە بپارێزێ فەشوور تشتەکی گەلەکی گرنگەش بۆ پاراستنێ ئەز نە ژوان کەسێن گۆ گەلەکی تەسامح مر هەیە و ئەز بێژم بێ وەڵا گەرەک ئەم شوور ڤا مەسەلا باڤێژن دین وەک دین بەهوەریە ممکن نینە دینەک بێ چ دینە ئیسلامێ بێ چ دینەکی دی بێ و دینە ئیسلامێ ژی بڤی رەنگیە دین نایێ فەردکرن بزۆرێ لا ئیکراهە فی الدین دین بزۆرێ نایێ کرن لێ شوور تێ بکارئانین ji bo parastina dîn jî yan ji bo parastina gel jî ev na heye. Kak Ehmed Selamu aleykum ma ma'na qa'idet ad-darurat tubihu al-mahzurat hel hada min ad-din bêguman hada min ad-din ad-darurat tubihu al-mahzurat yani ew tiştên ku Xwedê Teala li ser mirovê musulman heram kirine wextê ku mirovê musulman kete haleta daruretê de îttirarê de ji bo xatirê ji wê mesela îttirarê Taban xilas bibe mirov dikare wî tiştê muherrem bi kar bêne û qaîdeke dî jî di rex vê de heye em jê re dibêjin we darûretu tuqedderu bi qederiha yanî darûret jî tê teqdîrkirin bi qedera wê ne miqdarê wê ne nimûna wê ne nimûnek eger însan li cihekî bê li çolekê bê yanî ez ferz niha mîsalekê tên me ziman birçî bû, nan nîne bixwê, tiştek nema heywanekî şikêrçî li wê dê heye yan jî berazek heye zêdeyî wê ne tiştek di nav destê wî de nîne. Goştê beraz bêguman li ser mirovê misilman çênabe bixwe di haleta adî de di haleta normal de. Lê wextê ku însan kete cihekî de ti xwarineke dî li cem wî peyde nebû, ti bedîlekî dî li cem wî na nebû, kete di nabeyna ya wê vî berazî bixwe û nefsa xwe xilas bike yan wê bêjê heram e û ez naxwim û wê bimire. Hinganê jiyana wî muqeddemtir e li ser heramiya goştê beraz. Hinganê em jê re dibêjin ew goştê berazî ku li te heram bû aniha ji ber ku tu ketî haleta darûretê de li te helal bû. Te wê bixwe ji miqdarê ku karibê nefesa cismê xwe, laşê xwe bihmênê biparêzê. Kak Ayas Şêx hel teqsît helal em heram? Helal. Bey'u teqsît helal ti pirsgirêka wêna nîne. Kak Beşar هل يجوز أخذ قرض من البنك في أوروبا لشراء بيت بالتقسيط؟ Cara dî jî ev mesela hana me şirove kir û ez zan dikim berî niha jî bi dihê cara jî me yanî ev mesela hana me şirove kiriye û min vîdyone taybet jî bes ji bo vê mesela hana min şirove kiriye çawa mesele li tê meyzekirin li ser YouTubeê jî ez zan dikim bi navê Zîv û Zêr e ez zan dikim hê wextê ku el qenata Kurd yek bûm min ev mesela ha şirove kiriye bi Kurd kurmancî ev mesela hana sê re'î tê de ne. Re'ya ewil ji te re dibêjê heram e û çênabe tu nêzîkî wê bibê û ev na rîba ye. Qewlê ewil vê ji te re dibêjê tê xêniya bikirê di riya bengê de evê ku li Ewropa ji te re dibêjê ev na heram e û çênabe mirovê misilman nêzîk bê ji ber ku ev na rîba ye. Ev qewlê ewil bû. Qewlê di duwa ji te re dibêjê dibê ji bo xatirê mesela ku tu mutterî tu mecbûr î fe ev na xemnak e tiştek pê ve nîne ji ber ku Ji ber mesela ku tu mutterr î. Qewlê sisiye, qewlê sisiye ew qewlê mezhebê Şafiiye û ewa ku em pê fitwê didin û ewa ku me ji xelkê re got yanî ku esasen ev mesela ku win pera ji benga win distênin Navê wê na ne rîba ye, ev na navê wê na temwîl e, ev dikeve bin seha murabehê de di meselê fiqhê şer'î de, di eynê weqt de di mezhebê şafiî de gelî dosta, gelî hevala, di mezhebê şafiî de ev kaxezê peray got nav destê we de ne, dolarên, yorin, kronê nerwicî ne, swêdî ne, denîmarkî ne, lîra sûrî ye, lîra tirkî ye, lîra libnanî ye, riyal e, Ev imlê wereqî evê di nav destê we de di mezhebê Şafiî de î'tîbar nabin pere. Î'tîbar dikê kaxeteke bi tewqî'ekê qîmetê wê heye û bi tewqî'ekê qîmetê wê na nîne. Ne weke zîv û zêr e. Di mezhebê Şafiî de î'tîbar dikê pere feqet zîv û zêr e û kesê ku bixwazê vê gotinê tekîd bikê bere vegerê kitêba Muxnîl Muhtac ya Xetîbê Şirbînî, bere vegerê kitêba El Mecmû ya Îmamê Newewî, bere vegerê kitêba Kîfayetul Exyar, îbara wana bi rengekî gelekî wadih e, hema çiqa em kurd bin fêm nekin bi zimanê erebî em ê vê îbarê fêm bikin, dibêjê, Wela rîba fîl fulûsî we în racet rewacel zehebî wel fidda. Xwedê ji we razî be înşallah. بالنسبة لشهادة السواقة في ألمانيا بالأسود المصاري حلال ولا حرام؟ بالأسود المصاري يعني مأفهم نكر قصوري عفوا يعني شهادة السواقة بالأبيض جهة يعني أستي نقشتم يعني امز فهم دكم يعني أم الكودري بن أم الرشوي دقرن أم الرية خوار دقرن فأو ريا خوار مطلقة برشية يعني فأز نزانم أجر بريك سبيها بي يعني أزوي مسألة أز راستي نمتأكدم نبهستي أنه مروف شهدا طرمبيلي درخي ببرا أو براجي بريك سبيبن أم نز نزانم يعني ليه برشي مطلقة حرام جبرقو أبناء حيلية أبناء خداعة يعني حديثة بيخمبر عليه الصلاة والسلام دبيجي المؤمنون عند شروطهم. مروف مسلمان لقال سوزا خويا لجم سوزا خويا لجم سوزا خويا لجم سوزا خويا. وبيكو از وين وهر يكيجما هات بان ولاط اوروبا دسبيك ده وقت جو اقامه دانما وبشترا وقت جو جنسي دانما. شرطك بمركرن جو ام احترام قانون وابقرن وام حيلو خاباجي ام الوان نكن. قاعدة كمي شرعي جي هيا دبيجي المعروف عرفا كالمشروط شرطا. راستا نبا كرنة ونقو تكاور بوقعنا تحيلاناكي بس أبنا تشتكي مفروغ منه أبنا تشتكي معروف بو المعروف عرفا كالمشروط شرطا. شخوا جامرك دي إبراهيم برسفا موت هرد كادايا من غشنا فليس منا. حديث بيخمبر عليه الصلاة والسلام دبيجي من غشنا فليس منا. سباسك إبراهيم بروايتك جديدة دبيجي من غش فليس منا. من غشنا بروايتك دبيجي من غشنا بروايتك جديدة دبيجي مطلق دي من غش. عمر إبراهيم شيخ قفزت عن سؤالك كي إبراهيم والله لا أقفز على سؤال أحد. وند هيلم أسبق بيت مش برجو وقت جو وندني بسنن ببانيدة شكاكي من يعني قال كي زحمة أزي وقت بخم جو أزبقر ما سؤال جهة جو أز ليس كني ما فهمنا أسر سؤالات تبا نقفزت ما جارك دي بني بسنة وإن شاء الله أزي ببينم بإذن أخوتي قازناج منك. يلام عليكم شيخ يعني سلام عليكم شيخ كك إبراهيم كك إبراهيم عبدي. يلام عليكم يعني سلام عليكم شيخ. تفسير دعاء نون از دعاء نون ناس ناكم حتى بفسرين لا أعرف يعني شتيكم مروف لزاني مروف لزاني. أياس أحلى شيخ والله تعالى عبر تدريشك إن شاء الله. أبو سلمو شيخ أنا أريد قرآن كريم يقرأ قلم إلكتروني إلكتروني. أبو سلمو نظام كان مقصد هذا بيتشية بيجومان سوكا ده پیدا دبن. نظام تل كودري يعني هر جهة كي جمروف ليبي يعني أو قرآن بيروز ب هاتیە چێکردن گوم بریا قەلەمێ دەژوی مرۆڤێ گۆ نطقا وینا خوندنا وینا نەبێ مرۆڤ دکارێ دریا وێ قەلەمێ دە و دوێ قەلەمێ دەژی مرۆڤ دکارێ اختیارە قارئة بك عبد الباسط عبد الصمد به فلان به فلان به صديق المنشاوي به عيار بك والجوري وينا او تنج اشترى به خوندن ودعيني وقت دجي تفسير وترجمه جي هي بقالك زمانه افنا موجوده سوكا دفع نظام الكودري حتى اشترى بيجم يعني. فشخصي من جارك الزيارة كده بوم دبي من دبي كريا. أظن دكم الإكاسي قول نروج بن أظن من أوسلو جي پیدا دبي. ألمانيا مطلقة والقلق برتوك خاني مسلمانة والجامعة وبيدا بي. باشقة والله أزنزانم. محمد خليل شيخ سلام عليكم. شو بتقول عن الحديث الداجن الذي أكلت الصحيفة أو آية من القرآن وبازها زار قلج برنشيان ديا وبازها زار قلج التجي بين بقراندن كي محمد عمر دريش إن شاء الله. أبناء حديثك واردة يعني أثرك واردة. عائشة بنت أبي بكر الصديق زوجة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إنه صحيفك هبوج آيتك جوان آية القرآن بيروز يعني قلت هاتبو نيبساندن و بن جلك كده بو حيوانك داجنك يعني حيوانك درباس بو أو صحيفة هنا هاتيا خوارن. أبنا بيجو من حديثة أو حديث جيد قالك كتبه حديثة دجيهاتنا برزجريك كي محمد ندفردية برزجريك أو جو أم قالك هنا نعم يعني أدبيجم هنا كاس. جبي حديثي فهم دكن وكأنه آياتها قرآن بيروز آياتك دويك غزي دهاتبوني بساندن وداجنك حيوانك مريشكك برخك كابتشبو درباس بو خار أو آيات جناب مدى ونضابو. Ev na mixabin fehmekî seqîm e. Ayetên Qur'ana pîroz li ser di asta hatibû parastin. Astê sîngê ku gelek qurra û hufazê Qur'ana pîroz hebûn ku Qur'ana pîroz ejber kiribûn û ji astê dû ku li ser kaxeza û çerm û kevir û text û hatibû nivîsandin yanî. Eva ku diya me Aîşe di vî hedîsê ha de behs dike, behsa kaxezê dike lê ayet winda nebûwa, ayet marûf e û ayet hatiye naskirin û ayet di sînga sehabiya de yanî kutabê wehî hebûn û hufazê Qur'ana hebûn. Kekê Enes careke dî tekrar dike بالنسبة للشهادة السواقة في ألمانيا بالأسود المصاري حلال ولا حرام. Yani nizam min cewab da lê eger ez karim careke dî fehmekî dî lê bidim. Yani tu semsarî yani ji bo xatirê ez fêm kim sualê yani min cewaba yê da. Eger tu semsarî tu hinka nas dikê di mekteba mirûr de Got tê dibê wasta tu ji xelkê re îcaza tirimbêlê şehda siwaqa tu ji wa re derdixê bipera. Te ev emelî bû perê te ne wilo. Eger meqseda te ev e ew perê te jî mizgînî mil te heram e. Ma yanî ez sual berîn hav cewab daye. عمر إبراهيم شيخ ممكن تشرح لنا عن العقيقة عن الطفل المتوفي هل هي فرض سوالات ديس باني ده شو اگر پرس حتى ويرنگي بك كي عمر ازان دكم كي عمر مطلقة عقيقة سر للمتوفي الطفل المتوفي يان الطفل الحي سر هردك نفرض سنتك مؤكدة ج سنة بيخمبر عليه الصلاة والسلام ج سنة وي أو وقت جو كرب يك دبر خكا سر جدكي وأجر كچ بمروف برخكي سر جدكي أو سنة بيخمبر عليه الصلاة والسلام صفات وان برخكا ومروف چاوا تقسيم بك توزيع بك نفس موضوع أضحية تشتك ليه زيدا نابي ليه چيروك نفرضا وت واجبه وينانينا كاكي ارس والله يتسرق لك والله جاوبتك والله مجاوبت اقسم بالله جاوبتك شيخ جاوبني بعد اذنك بالنسبه للشهاده السواقه في المانيا بالاسود المصاري حلال ولا حرام كاكي اراس اقسم بالله دجرم جواب ده وازنها جارة السياجي جواب دم اگر تشهدي دكريش ترى حرامه واگر تسمساري ترى جي حرامه اظن دكم بو سيجار مجاوبات ده يعني يقين ناكنكم جواب ده انس اللي ما بيعرف يقرا عربي ايه اللي ما بيعرف يقرا عربي تشيكا انس مفي آه مفهمنا يعني ايه جو نزاني بعربي برا يعني تينك بحسات شتكي يعني ام بكرمانجيكي عرب شي داخل يعني اصدقكم ونجم مفهم بكن أكرم شيخنا هل يمكن نقرأ القرآن الكريم باللغة الكردية؟ مقصدة بيتشي ترجمة كردي قصداته. بێگومان ئیرۆ یعنی ئەن نزانم کا یعنی دیالێکتا مەی کورمانجی کاگەلۆ هاتیە چاپکردن یعنی تەرجەمەکی ولۆ مناسب نەبیستیە. ئەزانم شخوا بە دیالێکتا سۆرانی gelekî zengîle û hatiye çapkirin gelek cara zêdeyî wê jî yani hem bi destê melayên Kurd jî hatiye çapkirin û hem mecmea Melek Fehed ya tîbaeta Qur'anê bi zimanê diyalekta Soranî ji xwe çap kirine. Bi zimanê me yan jî bi diyalekta me bi kurmancî rastî min nebihîstiye. Demê ku el Kurdiyek min program çêdikirin li Enstitûta Kurdî yanî kak Kendal Nezal hin tişanî min kirin ku Mîr Bedirxan yanî terceme kiribû wergeran bû bi Kurdî rastî ez bêjim belkî heta niha jî kak Kendal hinek wilo wek kopî nisxe hinek dabûne min jî bes mixabin ez bêjim nehatine çapkirin. Eger peyde bibin bêguman hûn dikarin bixwînin bi kurmancî bê bi çi zimanê ku hûn jê fêm dikin ji bo xatirê ku hûn me'na gotinê hûn fêm bikin lê mesela eger meqseda te bê qîraa xwendinê bê ew na ya zimanê erebî bi ayet wilo daketiye lê xêr di tercema wê de jî heye wextê ku mirov yanî nikare bi erebî bixwîne bêguman. كاك أكرم وين ومن أين ممكن أجد نسخة قرآن مترجم كردي؟ يعني أجرت بحثا ديالكتا سوراني دكي فأيك تيجو درباس دبي سفر دكي بو هريما كردستاني كارش ترى بي مثلا هنا بيني وأجر لازم بيجي تبخازي أونلاين بشتي وشاني جمرة بشينا زي كارم اشترى يعني نسخك أونلاين اشترى بشينا إن شاء الله. سر ايميل بيان سر فيسبوك بي. Şivan Allah yerhem walidêk ya şêxna zocî bîsellim elêk huwe mehrûm min te'lîqat bîsellim elêk. Wey mixabin wella ne destê min de ye ez nizam ka silavê min gelekî jî jê re hene Xwedê Teala we biparêzê te û zilamê te û dost û hevalê ku li me guhdar dikin yanî eger tiştek destê min de jî hebê yanî ez nizam çima mehrûm e ez dibêjim belkî ne sûcê min bê belkî sûcê Mark bê yanî ez daxwaza lêborînê dikim. Muhammed Xelîl weddehilne sual. Nizanim ka çi meqseda te pê ye. Muhammed Şêx Hedîth el Dacin min şirove kir kekê min wellahî ji bo wextê we derbas nebê. Eqîqa Umer careke dît ji mir dişiyênê wella min bersiv da. أبو أحمد شيخ بدي أسأل سؤال زيت زيتون عفرين اللي عم بيسرقوه يوصلوه إلى أوروبا هل شراء الزيت الزيتون من محلات السوريين يعتبر حرام؟ بێگومان يعتبر حرام باعتباره مالا مسروقا مال مسروق هەر تشتێکی گۆ تو بزانبێ نە لازمە زەیتا زەیتونی عفرینێ بێ یانی ژ بۆ خاترێ ئەز نەکەڤمە ئیتارەکی وەڵا شێخ ژ بەر گۆ کوردە وەڵا ژ بەر گۆ شێخ پشتگرتیە عفرینێ دکێ نا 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 ئەی تشت یانی حەتا ئەڤ جەواب حەتا ژ وان دۆست و هەڤالێ مە گۆ ل ئەڵمانیانە ل بەلجیکانە ل هن وەڵاتانە هن کەس دزیێ دکن یانی تایبەت هن قەومیاتن هەنە متەخەسسن ئەز نە حەوجێ ئەز بێژم ژ بەر گۆ ون دزانن یانی کە هن تشتا ددزن ون دچن وی تشتی ژ وان دکرن bi serekî kêmtir yan çawa bê wextê go mirov nas kir go ev malê go dikirê malê diziyê ye guneh dikeve sukra wî de û em dizanin zeyta zeytûnê ewa go ji Efrînê hatiye dizîn û li mesaneyê îtîlaf yan mesaneyê Tirkî tê texzînkirin, tê hazirkirin û tê tesdîrkirin bi Ewropa bêguman malê diziyê ye û heram e. كك ولات شيخ بالنسبة لشراء البيت عن طريق البنك وتقول أن المال اللي, اللي نتعامل معه ليس ذهب وفضة مع العلم نحن الآن ليس من مسلم أحد يتعامل مع ذهب وفضة تمام کەکێ وەڵات ئەشتە فێم دکم و ئەو یعنی ئەڤ ئەڤا گوت دخوازێ بێژێ یعنی نەگوت نها اختراعەکێ دکێ یعنی علەما بەری نهاژی ئەو شتەغالی گوتنە مشکلەک بۆرە دەرباس دبێ وەختێ گوت بێژێ تەمام ئیرۆ ئەز ناڕاژمە زیڤ و زێر و ئەز ناچمە سۆپەرمارکتێ ئاڵدی و ئەز نابێ کا کیلۆک بەعجان بقطعەک زێر ئەزێ بیۆرەوە هەرم ئەزێ بێژمە تە سەر سەر مەزهەبێ شافعی طبعا سەر زمانی بێژمە تە وێ بێژێ تە سەر سەرا سەر چاڤا دێمەک ئەڤ یۆرۆ ئەمێ ریبایێ خنێ دەکەکێ وەڵات بەس وێجە قسوری عەفو کە مادام و نەما تەعامولێ بزیڤ و زێر دکەن ئیرۆ کیلۆک زێر ئەز کارم بدم bi کیلۆک و 100 غرام وەختێ گۆ مادام tu dibêjê nema em pê dişixulin gerek hinganê tu wî hukmê li ser zîv û zêr tu rakê. Mixabin ne hûn li ser vî radikin û ne hûn vê dixwazin li ser vê jî tetbîq bikin. Ela kul hal ev araê ulema ane. Ê ku kêfa wî tê ji xwe re teşedudê li heyata xwe bike yan jî ne teşedudê ji bo xatirê gotina teşedudê belkî nexweş bê. Ê ku bixwaze îhtiyatê, ê ku bixwaze were'ê ji xwe re û dînê xwe re bike Xwedê Teala tewfîqa wî bide û gerek vî îşê hana neke. û mirovekî got na ew mesela hana jê re ne yanî ne gelkî girîng e, mirov li mexrecekî şer'î digerê, bêguman fetawê şer'î hene û wezîfa me ew e beşşirû wela tuneffirû we yessirû wela tuessirû û merovê muftî esasen wezîfa wî ew e ku çareserkirina bigerê. Mesela heram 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 ne hewce ye bi xwendin yanî pîrka min pîrka te jî zanê ku her tiştî heram dike. Zanebûn, fitwe di wê mesela ku mirov dikarê çareserkirinê ji mesela re bibînê. علي سوف أطرح السؤال لكنني لا أستطيع أن أفهم الإجابة لكني ما زلت أسأل أولا والحظيرة والحظيرة أين تتجه أين مسار هذه الإنسانية تتجه نحو ما يعنيه القرن الحادي والعشرين بالنسبة لك؟ يعني تطرح السؤال كك يا علي لكنك لا تستطيع أن تفهم الإجابة. يعني من فهم نكر فداخوازا لێبورنێتکم لەکارم بەرسڤ بەرگۆ من فێم نەکریە داخوازا لێبورنێتکم سلاف خلف سلافة خلف. شيخنا الكريم هل الواحد إذا ادعى على شخص ظلمه. La yecûz bil îslam silav û rêz. Yani eger ez îtîbar dikim ku gotina te bi erebî tu rast nîvisênî îddia yani dawekê radikê diçê mehkemê û dawekê radikê yan jî tohmekê dixê sukra wî de zulmen ev namîne zulme ev na ji buhtan e hedîsa pêxember aleyhi selatu weselam dibêje roja qiyametê ev însanê hana wê li ser pira siratê bê sekinandin heta ku îsbata wê îddia xwe bênê û mumkin nîne jî ku îsbata wê na bênê ji ber ku otomatîkî ye min te got te ku zulmê lê dike yanî qusûrê efû ke derewa lê dike. Ama eger meqseda te pê jê dea nifrîn fe bêguman ew jî heram e. عزيز العمري هل يجوز الذهاب إلى الحج من مصاري الجوب سنتر؟ نعم يجوز الذهاب إلى الحج من مصاري الجوب سنتر يعني إذا كان مصاري الجوب سنتر وندكارن خوارني بي بخون وندكارن كريا خينية خو بدن وندكارن جلابي بكرن وندكارن گۆشتێ زارۆکێ خۆ ون bi perê job centerê xwedî bikin. Tê ê ser mesela hecê tê bêje çê nabe na ala flûs job center dikarê herê hecê jî inşallah. جومان علي السلام عليكم شيخنا القدير ظاهرة الإلحاد صارت منتشرة والله شو سؤال شو قصوري عفو كزنق هامدة أه إبراهيم إبراهيم زاخراني كاكي إبراهيم والله مبرسف دا مسيجارة دا شيخ بالنسبة لسؤال الشهادة السواقة بالأسود بألمانيا يقصد الشيخ الشخص الذي يسأل أنه يدخل يقدم الفحص النظري بدال شخص ثاني ويقبض منه مصاري هل هذا حلال هل هذا حرام مطلقة سري صدي صاد حرام ككيمن وزيبي دارم از جوي مسألة خلاص بجاراش حرام جواب ده شيخنا هل يجوز الصيام بدل المتوفي ناچه نابي گوت بدلا مروفكي مري روجي بگري إلا يعني تشتكي بدلا مروفي مري بكي أو تشتنگو حديث بهاتنا وك مثلا نمونا مثلا حاجي أما روجي نهاتيا هو ما كان صوم بدك تصوم من بداله هو ما كان صوم يعني هو ما كان يصوم هكذا فهم بكم يعني وهو يريد أن يصيم يصوم بدلا عنه لا يجوز إذا مات ابن آدم انقطع حديث بيخمبرة إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث ولد صالح يدعو له أو علم ينتفع به أو صدقة جارية أحمد زينو قامشلي شيخي شو رأيك استخارة قرآن كريم تشتكنينا نابي استخارة قرآن كريم أب أسلوبك أساليب دجل خداع جو حيلاء وخابير خلكيدكن تشتي قد دين إسلام دهيا صلاة ركعتي الاستخارة أما استخارة قرآن كريم والله ما بكن آيات كاوي إيسر كو أب كيلوكي قوتين كرن أفنا ضروة أفنا خداعك أفنا حيلك أفنا خابك خدوري في مسألة هنا بكن. از بيجم قالك از بيجا دارم جبرقو ام جهانا يعني ساعتها مقدا يعني يجبو خاطري قوم زيدن لو دريج نكن هذه سؤالات تالي بدم ككلاسكين حسين شيخ إذا أعطينا خير كل واحد مو مسلم حلال ولا حرام يعني خيرك بدي مروبك نا مسلمان مقصد جي او اگر فين بكم يعني داخوازا ليبورينتكم يعني جبر قلت ديت نيفس جارنا بلو نجوانتي اگر مقصد اف بانه تيت خوازي خيرك بكي وخير كسي قلت خيري لي بكي مروبك نا مسلمانه بيغومان تشيد بي وحديثه بيخمبر بيد بيجي وفي كل كبد رطبة صدقة هر كذبك يشل خير وصدقة جي لي تشيد بن. حسن في كتب ترجمة القرآن بالكردي ملا سعيد الكردي شو مزنق هامدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بريا طالب الشيخ التلقين زنق همويجي شيخ أكل يزيديين حلال حرام حلال وأزبجم شيخ بعد إذنك عندي مريضة نفسية أو مزمنة منذ 15 سنة لا تصوم ما المترتب علينا؟ المترتب عليكم الكفارة أو الفدية. شيخ سو أبنا طالبي وخاطر شفت بخواز الرجال بكم يعني شيخ شو سبب الذي حرم لحم الخنزير بالرغم من هو كائن مثله مثل أي كائنات نباتية؟ Qediye nebatiye wellahî daxwaza lêborînê dikim yanî evna ixtiraeke nû bû اول مرة اسمع انه لحم الخنزير مثله مثل اي كائنات نباتية يعني از vêna cara ewil e اما لماذا حرم لحم الخنزير مطلقا ez nizanim û kesekî goşte re bêjê Xwedê Teala a ji ber avê meselê goştê beraz jî heram kiriye bizan derewa te dike. لا يمكن ji ey şêxekî re مهما أوتي من قوة في العلم mumkin nîne çiqa mirovekî ku zanebûna wî jî hebe karibê ji te re bêjê çima Xwedê Teala goştê beraz heram kiriye ji ber ku Xwedê Teala wextê ku goştê beraz li me heram kir Xwedê Teala ji me re negot sebeb madam Xwedê Teala sebebê heramkirinê ji me re negotiye û madam Pêxember aleyhi selatu weselam sebebê herambûnê ji me re negotiye, em kesên behwermendê Îslamê em dibêjin semi'na we ata'na. Lê çima? Wellahî mutleqe ne ez û ne xeyrî min dizanin. Û her yekî ku ji te re bêjê ji ber ku bênamûstiyê çêdike, ji ber ku cersûmekê nizanim çi tê de ye û ev hemû gotinê derew in, ev hemû muhaweleyê ku tefsîrekê bidinê de ti esas ji vê meseleyê ha re nîne. Ev na emreke Xwedê Teala li ser mirovê misilman heram kiriye û Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de nedaye diyarkirin sebebê wê ne û pêxemberê wî jî di ehadîthê xwe de ji me re nedaye diyarkirin çima. Ez hêvîdar im ku bi vî miqdarî ku em karibin em bi dawî bênin, eva saetek û 5 deqa derbas bû. Xwişk û birayên hêja, ez daxwaza lêborînê jî dikim. Gelek pirs jî belkî hatin min nikarîbû ez bersiv bidim. Ez ê careke dî înşeallah ez ê li wan vegerim û ez ê karibim ku cewaba we nîviskî jî wan pirsê ku min bersiv neda ez cewaba we bidim wextê ku ez bibînim ku pirsna wî girîng in înşeallah. Daxwaza lêborînê dikim. Ev roja ha jî esasen me bi taybet kir ji bo xatirê ku em bar li ser we jî û li ser xwe jî ez sivik bikim, wextê ku dersa eqîdê ez didim, ji bo xatirê ku ez ji babeta xwe dernekevim, me roja şemiyê me tehdîd kiriye ji bo mesela pirsa. Di eynê weqt de jî li bîra we tênim ku înşeallah roja duşembê jî Seydayê Mela Ebdullah yanî dersê Quranê didê û roja me eqîdê jî ji xwe çarşembê ye û em hêvî ne înşeallah ku Xwedê Teala fa xêrê jî seydayê me Mela Şafiî re jî bişiyênê di nêzîktirîn weqt de jî ew jî bi dest dersê xwe dike înşeallah. Daxwaza lêborînê her yekî ji we dikim ku min nikarîbû ez bersiva wî bidim, sûc sûcê min e, saetek derbas bû belkî min nikarîbû ku ez yanî ez bersivê we hemikî bidim, yanî heqê we hemika di sukura min de Dême çavê we hemike, hêvîdar im ku hûn hemî jî di xêr û xweşiyê de bin. Xwedê Teala we û malbatê we û zarokê we û dost û ehbab û hevalê we, Xwedê Teala we biparêzê ji her musîbetê, ji her nexweşiyê. Xwedê Teala me jî wek gelek kesa Xudan welatekî azad bike înşeallah. Heta careke dî bimêne di xêr û xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.